We believe and declare that 2025 will be the year of manifestation. The Bible says that Jesus said, "I'm the way, the truth, and the life. No man comes to the Father except through me." But for us to be born again, or for us to enter into the kingdom of God, we must be born again by the Spirit of God. That is the work and the ministry of the Holy Spirit. Haleluya. Ni sayan ravinaka sungguh-sungguh lotu
Kamaro takana kalo na matakalele ni kuwa. Duri wat mentanga kaya na matakalele ni kuwa. Bakarau mendala ko mendo ne oni bago binaka. Lulu abo kibe ko ikusingin la ko batame ni matakalele ni kuwa. Saike muninga nongu turanga. Jisu karisito senga indua. Senga endua. Metau tauma kekemuni. Kone italemeka. Mailo malani. Sebura-bura era.
Wabri binaka, makabri binaka tangna kalau na matang istiko. Labiti ko ya, bos binaka tangna sana. Unon na bekina na matangan isini dai. Tola mana usumu na matangan isini ko, labiti ko ya. Kalau lebu na kalau baka mana na kalau biba kurbutaki. Ko Emmanuel sa chongo na matangan isini dai. Labiti ko ya na bolon bekina na bolon turikina na matangan isini ko. Ko chongo na matangan isini ko mesuta bikanda. Mesuta bi ko na matangan isini dai. Labiti ko ya. Labiti ko ya, baka binibinaka ko ya. Hallelujah. Pinangamali ko sa turangan na matangan isini dai. Mamilabiti kayo mo ni nakalaw lebu. Emmanuel na kalaw ko sa ko pati kay mami na matangan isini dai. Hallelujah. Kay mami bakila na kalaw na niti ko na matangan isini dai. Niti ko na kalaw sa ti ko na kaketanga. Nang bulan na besaw na turangan na bibang bulay. Na matangan isini ko. Kay mamilabiti kayo mo niti ko na kalaw na matangan ko. Kaya mamila ko may nakalaw na matangan ni sininday. Balatan ni kaya mamila ko may bikya mo ni. Kaya mamila karang matakya mo ni turangan na matangan ni singango. Turangan na mataka turangan ka. Yung na singa sa lesya na kalaw. Kaya mamireki. Kaya mamaroki na turangan na matangan ni sinikuwa. Kaya mamila bitch ko may na matangan ni sinikuwa. Balatan ni kaya mamila nga bikya mo ni. Kaya mamila ko may bikya mo ni turangan. Balatan ni kaya mamila bauti kaya mo ni. Kaya mamila ka borot ko na songo ni pinaka kaya mamila ko kina. Yan na matangan ni sininday. Nandrapula na orang munita mata, era na lube muni, era wabu tumay na matakan ni sini ko ang balatan ni rangan revi kaya muni. Dindi na lenga, dindi na bika ki mami sutaba, dindi na dola turangan na matakan ni sini ko. Iyo tutubi na kabi kaya mami turangan ni sini dola lenga, kau may bika muni. Masya na kanay wali na matakan ni sini day. Ki mami sa ko donu, ki mami sa andami donu. Na matakan ni sini day turangan ki minareda saraba. Nanggangal kanin nga muni turangan ni napagado ka. Turangan na yawa kima minandami juga na matamuni na matangan ni sinintay. Kima misabu ka tambor na songo ni binaka kima mituki na. Kima nanumira rasema chuko mai turanga. En ambio lebo na matangan ni sinintay. Kima mitambor chuko na songo ni binaka ko turangan ni olifa ni omeka na kalau. En na matangan ni sinikuwa. Kima misabu ang buta-bata na kalau ni satiko. En na namu na matangan ni sinintay. Pinakabali na usirao. En na matangan ni sinintay. Pinakabali na namu ni lumu. Ana matagan ni sigirin dahil turang ti mami bakila ni
takos tu na ni mamimbula takos tu ki maliwa na matakan di sini kuat turanga ki mamisa bakang buta-buta na matakan di sini dai ki mamina suka di kuah ki mamina suka bata turanga ki kemoni haleluya na matakan di sini ki mamisa bakang borot ku turanga na songo ni bina ki mamiti ka kinanggo turanga haleluya hukara papa mamisa bakang borot ku kemoni turanga na matakan di sini dai haleluya. Inumutan ni tengo buat turangan songo di menakang ko binang boleh menalumi na tambu turangan haleluya ki mamisa ba buta buat turangan na matakan di sini tay na songo ni go turangan na sini bagatakan na songo ni sawot ya na matakan di sini ko haleluya yang go na singa turangon ni baru takabe ki mami haleluya woni so tabi ki mami kina na matakan di sini tay mamisa ba roro takin na muni bagalang-lang ibu tambur na songo ni binang go be ki muni ki masu sa sampo tukun wan libe muni uci Yesus Kristo sa meni baka mula talendina dondonga haleluya bukan mantabi ko cika sambu lulu ba ena bantagan iskini ko mataga binaka ni ongo na singa sa lesia na kalo menta reki kamaro kina na matan ko ubang boto na bunon tambe kina ena matagan isindai ninda na maro taka chuna kalo ninda na maro taka ninda sambe maya na bani kalo din mantangan ni tunai dola tuna lenga sini dona kaya sini dua kila na lenga logo duru mo chiko na matakan di sini dai enda fa bini binaka dinda katondonu mai ena bono andanu turang ken marama ni ko sakati ko ndonu ka ko ndowele na bono ko tukina dolo bo chuna lo mo na matakan di sini dai menara ni sutabi ken daru na kalau sebebe haleluya au sabi kinta bagi ramba chiko weekend na matakan di sini ko haleluya buki man tabi ko chiko samu kinta bagi ko ya kinta bagi ko na ni sirau na kalau na matakan ko tuna basar yu bina kana kalau yang nagaraba na matakan di sini kuah ni rauni ko sikenda mai na matakan ko sebebe haleluya kita bagi raramba cukup bekenda haleluya mai liu mai sau maui matau mai muri santa kita bagi zer juga na matakan di sini kuah kita bagi teman teman tomat sere wabri bina kata cuna tabi der daga batuko na matakan di sini ndai kita bagi cuna ndangase ore tal ibu ke na matakan di kuah ninda soto juga na bali na kalau na matakan di sini ndai haleluya tonton menta na maruta sinta mi song mati ko ndamay garam na kalu ya na matakan di sini ndai haleluya itu mandangan na lenga sa tuno to sama so tuno bango ke tu mandangan na lenga may maruta mandangan na kalu di sa tuno bali di kalu na matakan di sini kuah kila na idola na lenga ngori na gaya linga ni ko sala beta ka bini na kalu na telin na mundendre and then tell ni ka dola to tiko na matakan di sini kuah haleluya usaba mbuta na kalu na garabango na rani so tabiko na bunon tabi kina na matakan di sini kuah haleluya ngala chino tabi kina baki na matakan di sini dai may na zone 2 kina zone basa lu kabitu wili kina song lu tumito bata waso so man tabana kalu haleluya na matakan di sini dai sanda wabri binaka takan inta bulong-bulong binaka kemni ni bulong-bulong binaka tababri binaka takachio no maken no nabitumbir lo mana kalu weekenda na bunon tabi kina na matakan di sini dai sebebe haleluya santa kita bagi ciko kita bagi talcinga na matakan ko irasar ngai tu bantua haleluya kapag usang ngai tu bantua de suru ciko mai siko sangat taki ko nga mai mo at may nabali di kalong na matakan di sindai kunin lang kataka ko sa ciko dono haleluya na bukun rebilu taki bukun na taltalangase na matakan di sindai sa akin bagi ko sa ciko dono na matakan ko haleluya sa akin bagi ciko na matakan di sini ko senol da bira na online views na matakan ko anta kita bagi ratung to susolotu tapi bina kanira cindon ciko haleluya au sabi ba unga tibe kenda sama cuma na matakan di sini ko na be sai biti na pasifika bura-bura na matakan di sini ko haleluya kaku ni boko na cengor ya na matakan ko tu bukan to kiri na foto-foto may lomalang na soli ni ko na matakan di sini ko me stabi ko kina ya na matakan di sini dai dapat na kaila mata ba na kala wai yo kena nganda sinto somat dabay karawana kaluin na matakan di sini ko amen torchuna na binanggo da kira sarana tutuku kasbaki men dabaka na numiti na lomo ni madawa haleluya isa bula binaka na tukutuku me kadibaki me baleta manonda bengarabi ena lomo ni madawa na singa moniti enda sabe waka ungeti menda sema wata ena nonda lolo kena masu waka isong songulutu ena vuki lulu ena vitu na koloko ena kavi ena nonda soto waka sel ena nonda vei wasi nikolo
Ongo membaleta tikunga nanonda tumberi wakayalo ena lo mani madao. Enda sakirei menda wakota mai nanonda online cell report ena bei madao. Ongo ena bei buke ena kena dikevi tiku nanonda tumbu waka isong songolotu. Kendua na nomuni waka tataru membaleta indua na cell fellowship. Gereda indua beira na tautala senga sebeli taki ena bei wasi-wasi. Ena singa wakarawai mena ono kina vitu na kaloko ena matakalenai. Ena waka edor tiku kina nanonda masu-masu waka isong songolotu ena nonda valni lutu. Wasni koro ena venga ravitiko ena singa wakarawai mayongo. Wasni koro tolu sanga bulka dua, tolu sanga bulka tolu sanga bulka ba, kena tolu sanga bulka lima. Ongo embaleta tiko nga nanonda waka wakarau ena lutu ena singa tangu. Singa tangu ena madhau mayongo nanonda ngauna ni lutu. Na lutu waka baba langi ena walu na kaloko ena mataka. Nonda lotu na wekanda na India ena walu na kaloko ena Harvest Plaza. Na lotu wakaviti ena wema mani tini kena lotu nonda na tabangone ena lima na kaloko ena kabi. World Harvest Institute is now open for enrollment for the 2025 school year. Don't miss this incredible opportunity to deepen your understanding of God's Word. Orientation will be on the 17th of February, and for further information, please refer to the World Harvest Institute booth at the foyer. Did you know that cancer is now the third leading cause of death in Fiji? Learn how your lifestyle choices impact your risk at the Fiji Cancer Society's Health Expo on Saturday, February 8th, right here at the World Harvest Center car park from 9 a.m. to 1 p.m. This expo is a joint partnership between Global Compassion, World Harvest Center, and the Fiji Cancer Society. Global Compassion, the compassion arm of Christian Mission Fellowship International, empowers people to build resilient communities. Enjoy free screenings for breast, prostate, and other cancers and gain valuable knowledge about cancer prevention. Join us and let's work together to fight cancer and create a healthier future for Fiji. Tabasau wana kalona tukutuku ndarong tikon. Kuringani tukutuku mendarong lawat tikon na matangan sini kuah. Kila na madong minggo orto na vinga rabi tikon na taban bula na health expo na vinga rabi tikon na kawalusing na madong minggo. Ya na kapak ngai tubango. Ya na walula kaloko na madong minggo. Hallelujah. Pita na ka orto na may reda tiko. Dike bitikin na nonda uto na ngone kena norangada. Hallelujah. Wasosoba na ko. Kaya baka tino libe mo kotomay ka kotomay na singa baro mengo na walo koloko yana matangan ni sin kuan do tale kaya baka tino libe mo se nga matrikuli kotomay na matrikuli ngori dan meluri bat tiko yana singa baro ay na madam mengo. Hallelujah. Do tale na mati kaya baka mo sina batimu naro tanga na unkat kam ngida. Hallelujah. Kaya baka na katso na batimu kotomay na matrikuli baro ay na walo koloko na madam mengo arto na tiko chan na tamba ni bola. Esali suami turang kena marama. Haleluya. Kau ciko ngamika semua mono lagu miki. Yana kapang go orto sana wari kina. Kene ka rono coci. Kebaka yuko tobi ko ciko na cancer turang ase marama. Lagu talanga me lorai. Kebaka ko bakila ciko sakit 30 cetapa. Kau tamai yana matakan di sini dai. Haleluya. Kebaka mandangai ciko na mukoli. Nakoli. Namun manu. Orto talangan na SPCA au sini biwali ena matangan sini ko orto na tiko talanga kya mi may loro talanga ko ya. Haleluya. Sang wala loro tamata loro talanga naman manu. Haleluya. Ameni. Yo ni meria ni mero cintutungo. Ni mer ni ko may lorai. Mau menang menang masuk sini burwai. Masuk tinggal lorai muri. Haleluya. Masuk. Ayo. Gokila indona salai baru takana kalau menda lagu mekinai masun berinta masun menda geli lurai muri. Haleluya. Sandonia. Yang matakan ising nindai. Aku masun na bebu kapena kita na kalau kena utu tinga tukutuku. Na nonta self training na badur chasingi badur chuna madongo madomingo. Yang ngai bukai dur chuna kacir kawalusinga. Ameni. Na nonta leadership training, leadership training yang ngai bukai dur chuna kacir kawalusinga. Ena sing madong minggu, se madong ko na matakan isin ko. Ameni. Pembotan ni sa Anton wikan ni tukutukay na matakan isin indai. Haleluya. Sangon ni dapa.
Haleluya. Ngono ni soli bekenda na matangan ni sini kuah. Donga na tinibol tambu menta wa sebata na matangan ni sini ndai. Ya na mari kana kena wasi ti kerua. Wasa ngabul kan dua, wasa ngabul ketolu, wasa kapa. Ya na matangan ni kuah rusa mati bata na tinibol tambu go. Ya na luke do chunga ni talanoa. Luke rusa bukan dua, do kina ba. Do chunga ni talanoa. Lebi kan tak talo luke. Na talanongo o marika kena bola luke, na kena wasi rusa ngabul kan dua. Mainan dua kena bae na matani ko. Ndakila libu ni talanoa. Ya na matanga ni sini ko. Haleluya. Biba buli tu Yesu en mai Jerusalem ngona ya. Biba buli tu sanga ya do me kaliber ton ti sepeli. Mai ndale lotu manda. Mentali songo ni manda. Rala ko na bali soro. Sarle lotu. Kaya do kinando na soli. Turang ken marama. Nadaba? Nadaba? Beba kasaranga sa burdango na matanga ni sini ko na soli. Turang ken marama ni sa daka na soli ya. O baka sa mtaga na singa na kenerai. Chico bango na bukit ni soli. Tunu ni volta bu chisu en tambe sartungan na sini solia. Di bukit ya. Haleluya. Era mai soli ngon na putu niau. Haleluya. Era ndo kumun di baka sa soli na singa ya. Bau soli tartunga kina na maramango na maramayan tango na bundabua. Mai soli ko na singa. Haleluya. Turangkan maramau kila ni ko na sona sini kila. Na italanongo, koe koto chunga mai ruo na peni. Me mai sole na singaya. Haleluya. Era sole batu chungo bati rendo erna bailabo erna butuniau. Haleluya. Era sole batu na singo. Tuni bengo na turakan maram na talanongo. Nangauna sa era sole kina. Gai ndambe chuko chisu na seni. Tuni bengo na kato ni soli. Ndambe chuko sana. Nangauna sa sole utikina. Patakan ako na maramango. Nangon nila ko may kina na maramango. Baka harapan na namin ko. Baka ridi ko song. Balatan ni yanta. Kila. Kena itutuk. Balatan ni ko yanta. Ramu-ramuwa. Haleluya. Ersa na kila tungay. Kaya ko tuba na yanta ko. Haleluya. Nangon sabi takin na nasoli na maramango. Kaya tanggiri na pelechi ni soli. Tamos. Kita kila na indambita na coins na natakan ni soli. Tamos. Tanggiri. Yan na matakan ni sininday. Nangona sa uci kina turun ken marama. Tunan ni boltamu. Gainden ro cisu, gainden baka. Na soli avaka. Preta matana kena lola. Gainden baka na turanga. O cisu baka ko gainden baka na soli avaka. Na singa. O cia sangai. Biso tal na no baka sama me kadibir to mai. Kadibir tal mai ora mai songo ni ciku na singa ya. Era songo ni ciku na singa, sangai tu na vira. Via tu na vikem ni don tuk. Kila na soli ni kuah. Kila ni libu na kani ko tamay. Haleluya. Tindoy na nanamba ni labo ni ko tamay na matakan ni sininday. Ni sulekina. Iyo na maramango. Na kay solia. Obya tu na bike mani ni ko lebun dondo na kay solia. Runa ka ubuli takina turangken marama. Dua. Ora la ko chumaya rabi ray tabatamat singa. Treni bitorong itu ran la tu menasinga ko bidan musodi. Haleluya. Yo na maramang ko senga. Nanon la ko chuma singa. Tuna ni voltang bu na mata na sawano no ngabe chiso. Nona ko chuma na soli na singa na rona peni. Senga talindo na bonu reki na ko sa tao na mata na be chiso. Doya. Ko sinira na butu niau sinira senga. Kere kerua. Tuni voltam buku lakomai. Lakomai sulim na nalona dina. Na elona tudok. Na mai sulim na rona pinya. Turangkan maram na lesson ile punta bulida na matakan sin ko. Wembele kenda. Wembele kenda na matakan sin ko. Numukau tu cukup na musuli na besi ngatambu. Senga walangan ni soli ni besi ngatambu turangkan marama. Ninduna kau solia, sinduna kau buke kina indua na matakan sin ko. Bagaimana na pangaruni lomo ni ko solia na ka. Balatan ko na banu tao kini na machichisu balatan turo ko ya na maramang ko lebun dondo na kasulia balatan ni sulemai tuno bungo na kenapa bantawa na King James he gave it all kasar nga tuwa sulia sa wala nga ni sulia na peni sulia matama na lona binakaturang ken marama gumasuli na baby ko na kalobi kenda na matakan ni sinindai haleluya ni pagaro chuk menda soli na matakan ni kuwa
Na mbimbi ni pagarau ni namu soli na matangani sini ko. Kau tu cukup namu soli. Ena matangani ko. Au kau cukup kenta. Singa walangan ni soli menda me soli ni singa tabu. Ento na tamato buke, ento na fubale ko buke, ento na turang si, ento na marama. O soli bando na ka. Mbimbi gua na buno etaokin na matisiso. Mbimbi na pagarau ni lonta. May na lonta pinaka. Kena lonta di na lonta soli na ka. Singa ni pagkatiga rito na utunyan ko. Orto boso-boso, orto bola takana kartu kaya, orto rata. Haleluya. Orto vintu sema kana marama, maram rabu lili wala katukuna. Kasulia. Yang itu na bochisu. Balat turang ken marama. Na bitalo na singa, bat na lenga turang ken marama. Balat nin tambe sartunga ko na giwa. Yan matakan sini dai. Haleluya. Senan rombula cha. Kaya kaya tube ka cha ondau toltalang kasi. Daw tabu bulta kana ndau soli. Senga ni tusar tunga cha na giwa. O Yesu Kristo turang ken maram ni tambe tuka pare tu soli. Yana budan den kino ko. Tu na kino ko na bosa. Kay soli na maram ko liw nundo. Tatu usum na mas. Solo tutu na sa na matakan sini dai. Haleluya. Turang abin nga liw na kalo na matakan sini dai. Leson ile ki mami bulida na matakan sini ko. Haleluya. Pagkaroon ni kimami soli bi. Iko to mi soli ni mami katini turang. Impimpi na pagkaroon pati kami ni na kay loma, sinre na kay tuba. Sinre na libu ni wili sini ta turang. Ena matakan sini ko. Pinapakal libu ni na puki kay mami. Mekeme soli ana kalau. May napunya lu kay mami kinalo kay mami pinaka. Pagkalong at sini soli turang na matakan sini tori sini ko. Waro tay na mo ni Tomas. Ko ni Chisu. Na ibang bola. Solo tutu na matsere, dorto na sere, dorto na soli. Yan na matakan ni sini dai. Pengaw na ni undang luto, yawa may mata mo ni Pesukin na da, lebo ni buta-buta. Aurere ni utarabi kiamu ni, solo mananduka ni buhango, vei menamai. Loma ikarisito senganita mata seangilo si setevoro ni mate merube na kau esambaleti kongabata kiau merawana bula ni aliko karisito. Loma ikarisito senganita mata seangilo si setevoro ni mate merube na kau esambaleti
senga ni sena lolo na baini kesena ribua akibianga Nakabole buturangan ano muni baka nanumi kay mami na matakan din tayo. Semani baka tapa na papaku na baka itamera. Indrendre kay mami lako di rumah. Semani baka tapa nga na dever ni ulu ni banua kay mami tambeta. Yana siya nga ni tarobi kay mami baleta na inaki kay mami ambuli kina. Ya me kay mami ngarabi kay muni nakru. Nakabole muni kay mami sati kundono na matakan ni kuwa. Utumay na be kataudo ko may vale mami santing ita ka naklu me ke mami zaboy kalau may na taliroro ni ke mami bambau ke muni ni say ko ngongo na nakindina ini mami ambuli me ke mami lao may me ke mami may grabi ke muni ka soklo ka solebuti ke muni nandaw ni bem na bali usar na klu na mataka binani ko baro rota gitingo na muni cisu mami turanga mami bunin bulandina en dua ambau
Posso sotagire tu non tu matsere na tangan dai. Au ili kamang tanga bikan dai vida na tingini bolotam. Kilani laman yang baking goe sa baka tahun di tagitiku sa profesi tagitiku ni yang baki ni manifestation. Na karu ni Thessalonai kana wasetulu onangan reba mena uli ke vida na tikine ki. Roni bibu ke na kena semati na vakasa mandana wasiaba tetiko membaleta na vikasa profesi tagitiku membaleta na embakingo. Iongo uli kana kena ibangan dawabu. Iongo keto sa bagaroti kemuniki na nabewe kani. Na yava ni nonda turanga ko Jisu Kristo moni kakua ni tiko keira na tamata bagambauta budesa. Roti ko na iwaswasi ni tamata bagambauta. Tamata bagambauta ko talera rawa mama kutu ko teke na tamata bagambauta ko ya budesa. Senga ni binakata me kata kana nona bagambauta. Ngai temana men kabango karesanda ubaka sabulinga bolinga. Positivo na linganda, balata na linganda ko melinga ni dakadak, melinga ni be tambe dake, melinga ni be kebe ni be rongo, linga ni lolong. Ni sa senga ni bakawaya na ibaka wuli o ni arongo da mai be keto. Ni oni sa kila bakai kemuni ni sa kilikili mo ni bakandam muri keto, ni keto wa senga ni ndau baka sabulinga sebudesa ena kemuni maliwa. Keto wasenga ni vingwa mawale tunga na non rabe toko ni natamata. Ia keto wa saumiranga. Ia keto wa dhaka ngaba kukua ena singa kinambongi me keto kakua kina ni bagai dola taka indua be kemuni. Na nito bagai dorongo esenga ni mbaleta ni sa senga be keto nandodono me keto namaka kina na numuni be ngarabi. Ia keto sa kita ngame indusi be kemuni muni muria. Tikene tini ngai kabango ena ngauna keto wa tiko batakina kei kemuni keto wa taudo tikina be kemuni na ibarongo me kakuni kana na tamata sa senga ni bia dadak na kai bia tukuni tingo na tamata ko senga ni ndau dadak kai baka sabulinga o ko ngo senga ni dondo no me solibu ana kakana me kana tikine tinikan dua ia keto sarunga ni ratiko so be kemuni erasa baka sabulinga bolinga kabudesa karena daulah ki baka sosata kitale beir na so yana non rada ka so na tamata budesa baka bauta karena gai budesa ngai la ko rabe baka yalo lei taki kauta mai so na tukutuku merau kina bekan na sa baka bauta na kolonda daga takati non da baka bauta merau ni da sukai muri da ka ko ni gai da kabakina endua na ka dala ko tani mai beir na matangali tamata baya tigine tini karua keto sa baka rotira talenga na tamata baka ongo kabaka ungetira na yaga nonda turang o Jisu mera bulotaka nam bula bakai baka rau kabaka sanggara dadaka mera bula rawakina bakaira kemani na bebe kani ni kakua ni baka dawoda ena daga binaka kugi be konta medigo samu kai kakua ni baka dawoda ena daga binaka turang abinaka walebu baka rau meke mameronga dana nomuni bosa na bale na kalu na kene bang madalaw ni na beli uta kina turangan elo tambo na singin dai ya buta kiti nga na kalu na ni mami dokati ko na ulu ni banua dedere ni ko sa mai bagalu tumika profeta ki membleta na lomani ambakingo na ambakin ni nomani na bagaya dorkina na bika ki mami tatanda ta kala lawata ka tu yang dua baga bubale baga isunggulut talenga baga rorota kiti kina na damani Jisu ni mami turanga ni mami bunimbulan dina en dua baunga amen. Au banga mandala taka talemanta na bosongo na manifestation ni ndalako na bosa bakriki na bosa baka peritania tukuni tu bango to appear to lighten en dua tale na kene banga dewa to reveal inda sanga me banga dewa taka na bosa baka itokei na bia batongo na baka botui mai se na baka takilai mai se me dabutan dona kena dabuti rosara ena bagaya dori we katodo kandala lawa takatu we ambaki saoti
e bunga na kao la lawata ko tatana takan do tuwa kakina baka bubale baka bewatini se andundua se membaleta na nomum bisnisi yang bakingo me baka sa baka tu saitiko enayado me baka kina au dabu tatale mandana bosa ronondolo rosinga bulu kalima na yang baki enayado kina beyau ronondolo rosinga bulu kalima na yang baki enayado kina beikemuni enayado kina beikenda high five beikenda mitiga samukawa enayado beyau sausara ruana klu ena Roma na wasewalu na tigine tiniga diwa kati gobango ne bola tambu sawawa tu ena nana makileu Roma na bosaya wawatu ena tamani nana maki wakai tamera leu esanga ni nana maki lelai esanga ni nana maki odanga osara sukai muri sabiri ni tewelu go endo na tamani nana maki babaku wakai tamera yalla mai nanga ni ndrendre wawa toka kai nana makitiunga kai kabango era nana makibaga lebu na vei kambuli era nana makitu na vei kambuli ronga bango me baka takilai me manifest takimai me baka takilai iramai nalubena na klo e vei na banua na baka takilai kina buki be konta mitiko sam kabwa na baka takilai saranga be kendaru na lubeni klo sau sara Darma tigo ni buno tigo na nanda beluta ke katigo bango ko vida tigo na tombu ni banua e radabuta tigo na banua ena bagaya dorikina ena yadokina a manifestation of souls na yalo ni tamata na kena bagale sui na yalo ni tamata boleta kongo na nona yau dede rendua na klo ena bagata kilebe ena baka takilai kemuni ena baka takilai talenga beyau tapi ena bana konda mitiko samu kabua kakoni do buda sala ko le baka sangarana yalo nisa sereki mai do ni tutu mai na ngusin no da beluta ke lama takama ina kena belumuti vetalia na kena ndrenre vetak lietu na kena polo atu mai o rumayani ke so tu mai ena tandola ni obosayani ena trana vakana uto ni bola ni tamata o ko ndene tu me besau ena besau o ko ko tu nela na ena me baka malu mutaki ya trana bola ni nandalako na bola tambu e kaya ena iskeli tini kawalu na tikineba na yalo kevenga ni tamata e nona na klo na yalo ni tamata e nona kedenga na klo na tamani ngone na lona na klo irna lubena todoko na londra e nona na klo yorama ni tini bol tambu yang kai kabango iya erna matanga na tamata senelon roira era tamata balbalda e na matanga na tamata balbalda keba kara mate na tamata balbalda na bol tambe kandaru na beita kikino kendaru na tamata bangauta baletana daba ni daru senga ni lako sa siroti na kene tutuku gona yang baki ena yalo erna vidimai berani na vidimai kenda menda viviani tapi ya talena apa na konta bitiga samu kabana apa anta me aban lako wasai malam balik tini kan dua na tikine tul sangabulu kati obango ne bolo tambu o koya erawana yalo etamatabuku seme wiso tabango na tamatabuku o koya ndo baka sangara merawaira maina yalo meralesu wana klo yo chisu ni baka ni bostigo kona baka samani yalo ena mavi utini kaona tikine rosinga bulu kaono kati obango na zaba na kena yang buana tamata keba kana rawati buru todoko vida tuna nona vale vida mata tuna nona lori sine tuna nona ilabo nambange ni zabuka nona ideu kai galata na mata ni katumba mai vake bolete bimbi bua na turanga chisu na yalo bolete na yalo na nona yau tale idere dua na klau yana buna turanga kena marama CMF ena singa binanga ni kuwa
bola na lukira wa setini kali na tikine bitu nin tuanga na yalo lesu wana klo mara wala malangi na dame mara ukina wala malangi baleta ni lesu na nona yau dedere tale dua darama tiko na buno ni soli esega ni mara wa lebu tisu baleta ni lebu nei labo solia baleta koya soli ne barau ni alona mara wala malangi ni baga dori naka baga dori ene baga rauni alo binaka baga so wana klo kata lebe konda mi diga samu na yalo mele su wana klo o kenda ni ndo ya lindo na nonde yau kilo baga sanga ngara saranga o baga ya mo didia sanango dumu angara ya nangau nele su maikinan tamani marauli sarau te mara wala malangi seba apa kerua na resources na daba na bagale sui mai ni au daba tabata ke au ena yado no musele na lesiani na yalo we kenda yandu dua ena lesu mai na nonde yau kena mbakingo ena yado akea ina waserua na tikine walu katiko bango le bolo tambu na silima na koula kelengana ruguni matani singango nona na klu sangani dua na kanda tau kena nona na klu ele watu na klu ele same tolu sanga bulu lima na tikine ro sanga bulu bitu oti ni vengo katiko bango ni sandau marautaka se talitaka na klu na nona rawaka na nona tamata na klu marautaka melewu na nomu ilaho na kalo marautaka metigo na nomu lori metigo na nomu ngele metigo na nomu vale marautaka tuna kalo ya na kena makingo keba kaundo masula katigo mai kenda sa vingo manga dapaka mbauta ena yado kesenga ni yado sa otingo na sabana ndakuya na bulo Januari kesenga ni yado na Januari na yado na Februari kesenga na Februari na bulo Machi kesenga na March na April kesenga na April na May sena June sena July August September October November December so saya voti asembera ningai la mengo saya voti asa kilaoti na klo sema dava misilangi langi kosa vingo mauti na nona sebo taletigo ukita lebe konta mitigo samu na nongu ena yavo na lomani ambakingo yo kwanga na sarongo da tigo ya wawa ena nana makilemu same dona rautini kerua na tikine tolo katio bango na nona bubale ena sautu kabutu niau ena senga ni mundu na nona tigo binaka ya okenda nonda bubale baka yalo bubale baka yango matangali na yabusa keba kanda nana makilemu sara nano mubakalo ngatake na layado mera pandina taka oira tigo babo level kenda nanonda wakabina bina ngatake nanonda bakalo ngataki katalebe konda mitigo samu ena yado osabai malambale tinika tolu na tikine rosanga bulu garua katio bango na ibol tambu na tamata binaka ena binia tu nanone yau membaletira na makumbuna valatira na luvenda salebo saraira na makumbunda balatango na kaebe kaile bolatango na lebunika enda na mbinia ena rautira na luvenda ena laita soba talea ni veira na makumbunda kena yamba kingo ena yavonga keba kaubanga mbauta kata kata lebih konta mitigo samu ena yado nga keba kabang bau tangkai kata naik katolu ni banua ya na kata mana mari katini kau na tikine tinika bitu kina tikine tinika walu gone baka takila kila ena murir na tamatera bang bau tanah kelu nana maki me baka takilai baka takila na kalau na lubendra kona tikini bolo tambu na rama na wasewalu na tikine tinika diwa wili katiko maidaki gone baka takila kila
ena murir na tamatara bangambau tana klu erna wakasibir na tebor ene dangu erna postaka na bosani be banu tani so erna tumika dakena ngata karena senga ni dakina erna masula kira talenga na tobi mate ene adu kina nambula na inaki ni daga mana ya mo bangambulai senga ni bangambulai wala nga bagayalo me bangambulai talenga na ngonda menda kakwa ni to tobi mate balata de sasulia mai na kalau na yau gai tuna bale o se gai marau takatinga ena bulo Februari sena bulo machi bulo pirel ke mamisa mai tala di ke menita leke haleluya kabe konta mitiga samu na ngo menita lenga embimbitiko pangambulai ni yang onda au kira ubi wasiti ko batake tal mana satu sul kira ubi tal no takati una tingni bolo tambungo na chuta na wasendu na tikine diwa gona ngauna era wabemba takakina o Michaeli na ngilosi batake na teboro na ngo Moses o Moses sa matetu era ngoi mai bemba takati ko na ngoi Moses au sala ko vale sala baka sama takatu ke mundo o mo o ko sandondo asika ni ke bakile ko ya sasika ni ngai pamura wana na auto yo na teborongo o ko se didi batu ngama ina ngona e dua mekana ka e tigo na ngoi Moses o ko didi batu ngama ina teborongo sala ila ko na ngo baka sama ke o sama ni me wakasama taka na bulan Ilaisa ko itiko na karuani tui na wase tinika tolu na tikine rosanga bulu ke na tikine rosanga bulu kandua kilo Ilaisa sa matetu Ilaisa otia engai zakati kondo na lotu ni bembulu klaro Ilaisa embulu to kambanga mai na sani ina kapak orang tu kali kina motoka zakati una lotu ni bembulu ke ona zakasar tu ngakina na lotu ni bembulu be ko mate era ngai lago mayo na mera samai balutira o na zakalotu ni bembulu tigoya na lebu ni nondere era ngai banganga rabe na banome era ngai labe to ko ngora na didinga ni kene bulu-bulu o Ilaisa ara imbita yani ngona na bita ngaya ni kina teranga bango nango Ilaisa tu zakitale mai o ko ya mate tu sama tu ya yo au rega taleti ko nan tuane sana we kenda mandanga nambula salebu na matendole sala ko tingo oti ni bembulu ni ambaki saoti azaka na balen lotungo azaka lotu ni bembulu kina tal ro lekai ambaki rusa ngabulu kabitu matai ni bembulu azaka na loma nyamba kingo aw azaka lotu ni bembulu kina entua na dorma usenga yamba kitolu sanga bulu karua orega na kenitamba darasara tunga na nona isala ni otimai na nona graduation kerobi tala no bataketinana lebu ni bano sabuli maikina raiva yana kai di dibati ko mai na toro he is running after your body baletna dava tabuli de na ni talanga sena tu wala ngana ngona lega ngo o se ti kino ko matani koroni na wase tini karua ti kina na isoli ni alo tambu e diwa endu itungo weekend da vingo mi tisu satu na isoli na wase tini kama how they operate those gifts how they operate na sala era daka kina angkai pakai sama takati ko ni tungo ninda sembula tiko na tebo rokoi di diba tiko ngamai na yangamu me barusa choni tini sekali lawale mai membutako nga rabu me barusa na yangonda
baleta makakuni daka o koya na kala we teba tuna kalau enan reka dia lamu wata kenan reka dia lamu sao tinggal na Taniela eso na tinggal na Taniela ngol lante talibi ne pukanesa baka sosomanta ni tangani na bebu ketigo be kanda na kalo na singa bina kandendai ena mateni choni na wasetolu asanga ni mateni choni wasetolu na katolu ni choni en duanga na kena waseti kinerua na ibolongo asanga ni bolo choni o choni e kireta lendu na ngasini lo tu me bola na bukuna satukuna rawa na zaba me bola gai bola na ngasingo e bola tigo be keio ngai kabango ko nawe kangulo mani keio ausa masulaki iko mombula binaka mekakwe ni tobi mate na yangomu mebakasa mbula binaka na yalomu kebagande wataki bikanda sana tukuni bango beya umandanga atunaisa ausa masulaki iko mombula binaka mekakwe ni tobi mate na yangomu balata mabuno takababina kana bosa ni klo yo yau onge me belu da bagalebu na ngongu ko na bale ni klo kana baga sibia yandra baga sibia gele yaga mena tobi mate na bita kana teboro sona banua endina meka ye sona banua o kenda ngana da baga tule wagala ni sa monroki kenda na nona bete maki na teboro sarauta mekaya o Miles Monroe na banua butunia ule buntua ena ruku ni mateni singo esenga nitiko na mbange esenga nitiko ena banua ndo marikina na ya makawa esenga nitiko ena ngara ni koula na banua butunia ule buntua ena burumurongo ya na imbulumulu erambulo tiko kineso atutonu meranga sinibuli rasenga ninga sinibuli erambulu tigo kineso atutonu merala ko ina balanga meralewo sekina na bosani kalo meraloni bambule kina na wakandra aranga ibu da sati nga wakasabulinga tinga erambulu tigo kineso atutonu meraputuni au aranga senga ni daga takana na bambauta erambulu tigo kineso atutonu merakauta na bosani kalo bulu tikine so atutonu mera sotia mera buniwai yang balata konda ronga tigo na lesonia tamata bambauta pudesa paso so tangana klu kene kaba bambauta kene dadak ena pakatakilai mai ena yado ena nonda bambauta kena nonda dadak na kalau na bagabotu ya mai keba kamandanga nda bude satu nda bagamagara tu na nonda bagambauta na kalau na durubi kemuniani ba kaukoa sana yalo tambuni kalau vale sumai ni nonda bagambauta menda bagai tabita ke kanda kina dadaka ni kalau o que manda bem quando me diga sama kabu arau na bakang bautang ko rime kata kikina na kata di kru. Haleluya. O baka sama takana itu ko ya buto talanggas. So na ngau na tigi buta kikina na balilibungo. Koya rasa senga ninggai na nama ki lebusar. Sale kata-kata main buka ni solika asenga ningai tararawoi asambiu lewe-lelengan satu setiko meleda besar ni sadaba bango rasanga iro tali tumai anggai kaki no talangas ya sabi nakasarangan anu meni abang alal tani bakal leike atarawakina na palengo haleluya taraman tanalingan anak enda bitika ya sam keba kai lewe ni lotike kabu andona tambali masabara udah kai muringo. Haleluya. Mo kuangan ni kinta baki na be kinta baki ya bina kasarangan numula ko rawakina na tambali mongko.
Pambau tatalaka. Enei bola ne apa kuki na wase tolu na tiki ne rua kati o wango nei bola tambu. I coba ni ia tale manda na be ambulai ni bagambula taka tale manda na no muni daka ena be mamma ni ngona. Endo na profita ya. Sarida oira era la kotiko nei la ya. Sa lai malu umur sa singa ningai rawatan beka na daka ba kuwa. Sa masuk ko turang ni bagambula taka tale manda na no muni daka. Same walu sengabul kono na tikine walu wasiatu na dona ni tungasi ena vida na mada o sautin singa tamu na mada ni liu na ngona kitu bosi tikina wasiatu na tikini bola tamu sa walu sengabul kono na tikine walu na nona masute vita lai kalango coba e senga tale ni dona klo e tautu bata ki kemuni e senga tale ngani dona daga e kune na rugu ni mata ni singo me tautu bata ke na no muni daga kana klo Manda kaku ni galebe butuni, ninta sada veka. Isa, nada ba meka ngawa baka wele takakina ni satu kuni mai nakango ya unga inroya sanango. Satu kuni mengo ya unga mani rotale na sana. Mena buke kenda tikina turanga ena singa binanga ni kuwa. Cermai apa sangabul kawalu na tikine tini matainga ni vengu. Kati ko bango ne bol tambu ena zunrubi. Oira kedenga era kabatiko bakawele na zaka ichama. Rongoda mandaya, kena baka Britania cursed. Bona dunrubi. Kela ni sa cursed tak kian dua. Ya sabakan tu membula sarang ke sa cursed mai naklu. Kai kabango, ena dunrubi. O ira kedenga era kabati ko baka wele na zaka kai choma. Ena chemesa na waseba. Na tikine tini kabitu, kati wabango nei bol tambu. Keba kain dua. Esakila naka endondonu medakaba kanga isenga ni dakaba e abalakina na peni ni bola ne kebrieli mai lomalangi me sabola e tongai me bala ni osakila na kaindo donu medakaba e na kena ngauna onga isenga ni dakaba ya e tongai mai lomalangi ni otobala terana lingana ko na betiko samutaring ko manda sa vida na ngauna otobala tikukina. Aleluya. Ena luka na wasetini kerua na tikine basa ngabulu gabitu. Kati obango ne bola tambu. Okoya sakila na loma ni nona turanga. Medakaba na kae lomana na nona turanga. Ngaisenga ni bakaraukina. Roma mandana boso bagabitia. Ngaisenga ni bakaraukina. E kati one bola tambu ena dunrubi baka lebu sara kokoya se ena kana kuita baka lebu sara kokoya kene balembalengo nyo sarro ngodanga kutali nungai baka nanu mana baka barau sisenga ni orongodanga sala ko matamay na kena belumuti o dabu ikala wanga ani sana taka kina na klu e karua ni de solonai ka koya o uli katigoya wasetolu na tikine tini ko tikuni tiwa na tamata ko singani do daka me kaku ni bakni ran webu kisartalanga ber na nontango ne mai bale ran do bude savango ber kaku mandani bakni buli da mandan relation no daka ngai kan ena do uno no asedi wana tikine tini na kasabagai tawikina na linganda menda kita kana nonda ingutu do bale tanabanu andala ko tikina ko ena kende imbulu sa sen kina daka sen kina bakasama sen kina na buku sen talanga kina na kilaka mena bukai kenda tiko na klu ena choni na waseli mana tikine tin kabitu talebe yau na bakasama go gona kai tuku no chisu tuku na bango chisu me baka ni sa daka tiko nga kota mangu o yau talanga au na daka tiko nga kabi konda bitiko sam nonda ruchisu o kaya daka tiko nga sen ni vengu ya menda muri ko ya nyokonga sambi uto titundone bagarau menda muria na weni amana talebe ya una luke na wasewalu gele wili kai vale tikine ndua kina tikine tulu talno takitiko kina rto vida na marama o Joana o Susana
ina vida tale na marama wili tale tinga kino meri koya ademuri maiwa ebitu na yalo bela o chisu e ademuri maiwa ebitu na yalo bela e ana ngau to vingara bitu kino chisu ngai kani bolo tambu nirto ngai la kona marama ngo arto ngai la ka male tarto sarida me kana kaza kabati ko chisu bate kerto na tisipin arto la ko to ngai la ka e kai kati ko ni bolo tambu na no to sende puki be konta mitiko samu iyo serga bango na linga muni kai kabango na no to sende e bolai sarto ngana tikine tolu nera to sala irawa tamai arto ngai kau tamai na no to sende e mai soli serga be chisu bate kerto na no na apostolo tisipeli me bebu ke e na no to zakaka ke bakaso ndo posta katiko mai na soli kabua o chisu ko yung garabati ngona nung kuturanga no muturanga o ko talaga nganreba me soli mendaru soli me le rawa kina me tosotiko kina na daga ni turan haleluya cree que mundo na mata sere haleluya dosa ngole sarati me na mata sere Raida na napakambauta todo ko ento dono me daga taki ke makasanga ni daga taki na non da pakambauta ya na mati ya na buna ni da sanga ni daga taki ko me toso daga tinga tumbu tinga na non da pakambauta ke bakao ndau solitiko na enda daga kana level non da pakambauta eni tangen di non da pakambauta ko ni apa muri reso kora saati ko sare dake mongai bialante kina yang sonang banu na rawani kaci ataka babina ni sasenga ni ataka babina ka iyo ko na denru sana langa sarenga kina serea tumbe maina kato mendaru main sau to soe dake ninda ulah ko maina project tuna tiko taltalang kasenggo esusunga na non da pakambauta non da masela ni pakambauta me kaukawa toso dake ke onda u boleti o mai e na ruanan raunan dola na mbaki saoti o sembali boletale na ruanan dola na mbaki ngo reida kabi konda bitiko samu ya na soli sa expire sa out of date e do mo sa zambe da ke mai que o tiko nandona sel se o tiko nandona zone lai bari tagiko kai be lilu ni zone ndo boleti ko kwango yongo o sabang bauta na kalau sato sodake rani baya sanga kaila kami konda bitigo samu daga taki na bang bauta oleh stale na nanda ulutanga ko ipito tiko tal-talang kasi yan ang bakini daga manifestation nembaki enayadokina rono dolu rusga bulu kalema nayambaki ni nayadokina beyau obanga mauta sanga jo sanga tunin dau soli nembaki ngo ena trana lo munaklo morani pagambauti koya ena be kale mudaki jo sanga tunin dau lako ena trai kenda naklo mendalako Erna yado kami konda bitigo samu erna yado Raivan niku anda sana pakabina katakan nakalo baleta ni na yado Pagana kani bolo tambu same tol sa bolo kabitu natikina ba damaraw tangan nakalo ko nang staba nang ngandre ni alonda endo tala na kani bande wa kanga bango ni ninda pakabina katakan nakalo rekita nakalo o koya nang kaisa kaba meado katalibe konda mitigo samu enayado tubake haleluya enayado kibeyao enayado kibeyao kaba kaba ngambauta para bino na tana ko melutu na bunia lamba enayado kibeyao enayado kibeyao
katale ko enduri tiga samu labutan apa ngambau tabe ko ya katale bua yang baki ngango enayado kinabeya. Haleluya. Pagsusutangan ako. Eu sabang ang bauta tundunan raw na pasyente. Levo na kawa masulak at mai sembera tigo niado. Kenda tau do ko pang bauta ni baya. O sabang bauta tunga ni sa lutumay nang musu ni beli utaki sa laga bata kame na kinabelu muti enayado. Haleluya. Nakaliberuan na iwas-was ni kuwa. Weke mo niya ni binakata mo ni masulaki. Tu weke mo ni iyo. Nabi masulaki ngo au nasenga ni lakoya ni weke mo ni. Au kaya mo ni lakngamay ni weke mo ni nabi masulaki. Ko na makalolongo kaya ni ninduri sarangan lainnya sana. Kani karuango weke mo ni sengai sembara bakan tuan indo nanga una ni se sulia kina nanu munimbula wana turangan ta sarong ta tiona kena sere to alanga ta tiona mata sere ni berarti ko ni mai bunau na inaki ni non tambuli o kenda mendang karavana klo sabian dono ya erto na langa ta tale na mata sere na sere ko erto langa ta ni berani bunau ruani waswase we kemuni nangan reba na bi masulaki nilako ngamay lako tigo may na pangambauta lako batakay tigo may ko na itugutugo ya enayado batakay kemuni sembera pangandua ni se sulimbula mo ni sila na munimbula be chisu ningay lako saramay dakang go binakatami na masulaki kemuni raw ni beran ninda suka ena singin din tayo Simani baba chisu because otaba because otaba oh God Jesus in the singani karoba nogu garabi chisu Tobi mate senan penre senan baba koli toro vi kenda na nona Jesus
mendingan anduri tiga lingo. Hindi kita kamani sulian anu menimbula be cisu na singin dai. O sare reba kila talenganan ruka. Nanu musa wakatala kata kana anu mumbula ni bewe kani bata kei naturanga. Krea moni banga muri ngai na masumbo. Tabuta mai da kebe kenta na leuni lotu kera nenda bu kera tu walanga na kento sanduri tiga liu. Turanga cisu. Au salah mai be kemuni. Au bakan dina taka. Ni utamatai wala ta. Bin naka baga lebu. Nanomuni lemani au. Nanomuni sama isulia nanomuni mbula. Ena bukungu. Ni kuwa. Au sabe butuni. Au sales tale mai be kemuni. Au sandola bana katumbani alongu. Kau sasureti kemuni. Muni main dambe. Ena indambe. Ni baka tulewani nunggu mbula. Ni kuwa au sana tikibu meongarabi kemuni ni saikoyongo na inaki ni nongu ambuli metekibu ni kuwa ni mataka kena be singa kedenga ni nongu mbula me adaba na singa oni na kadibi au kena daba ka sosota kana klone singa ni dai be kemuni to ko nanduri tigo liungor to sati ngor orto nandoni bingarabi kera ni ngole mantanga yasango na sangui mawi kera ni ndola mantanga melendo na bingarabi kemuni ni berani keto masula kirto orto na tigo maimuri langa tale manda bakan tuan itali ni sera ndo to so mangantanga mailiu na sati ngor haleluya Simani baba beko saba Dalang apa tegera tu nama tersere, Langa main nabu ni alomu, bang abang tu nak kalau nabu tu nak ketiuk kena, sana nabu nonton ketiuk kena. Haleluya, be kemeni na sanduri to ko tigo liungo abi apa kana no mi kemeni ngana singen dai ya tabi kalau mai ni ko anda tabi kalau tigo mai na bangam bauta senga ningai nama kana linga mena tonto yani mena tarai kanda bale tanaya lo serengani kelu ko abi ba ungeti na no meni savala lama ina no meni tambe moni lao meke ya wala ngana kai bina kata merre tanah kelu that simple step of obedience to activate the faith that God has already deposited into our hearts ever since day one when we said yes to Jesus. Sati ko rawanggur. Nano muni pakambauta nga. Ko yang anak kenaki nanonta pakambauta na ituku salah. Kesenga niya do beiko. Nano mo pakambulai, nano mo sireki, nano mo beike muni na pakambisinisi. Ena ya do beike muni ena laman yang pakingbo. Beike muni na takataka. Na talabedake na promotion ena ya do beike muni na laman yang pakingbo. Vingo matiko. Ena pakambauta beike muni sambimbi tumbe kota, sambimbi tumbe kona ena ya do ena mbakingbo mena lisu tale maikina. Pakambauta tiko na klu.
sertu sambimbi tu nangone senga tu ningai vinaka na be maluai yamba kingo ena da kawa kina na kru nano mutobi mate kakoni alo lelai me kuanga ni baka tao taka na nontang garaba na kru yana inaki obiatini ana tiki ni bol tambungo na ipiriu na wase tulu sanga bulu kalima na ipiriu na wase tini na tiki ne tulu sanga bulu kalima kati obango ni bol tambu menda kaku sara nimbiuta na nontan dinata na klu semani wada bana be kanrenre enda lago du rumah ke lebu na kaon dingitak mombiuta nunggu masu ni kuwa ninda bak taun ditak nimbera ninda suka ya ni kuwa waka taun ditak mo kakua nimbiuta na nomong garaba na klu baleta saranga ya na inaki ni nonda ambuli satinggo mana nomo bak ambulai na singa ni kuwa kyo senga mandanga ni tambaki na singa ni kuwa satinggo mana nomo bak ambulai waka susutak sarna klu haleluya pinakabali besar na lako may na may lotu ninda suka ya ni kuwa mena suka batagay kanda na turanga dulu sumandang na masu turanga pinakabali besar nabi bakanda itaki nabali mo natataran nilinga muni ena singin din tayo kaya tosukin na lumuni na tambo ni kalu wira to ako na sa tingong ni tambo ni soro o kemuni nga ni atarana elonra mera sirusumbu mai mera bagalamay na non rin tambi ratali rawa kinakaw ni saungge tira kina pinabali mo balitin tuangan na bosek ikilay na rukuni mata ni singang ko na bosok ko singa nila subukan dua yan ano mo ni bosan doon anak lo pinakabali besar na turang singa pinakani kuwan meron ni kay mami sugay kay na kru mami sakrian ano mo ni lolo malibu na ni mami kru na lolo may Jisu Kristo na lubi mo ni baka din mo nandun ni Bitumberi ni alo mo ni nelo tambo mesa baka sinaita ka baka tawan suka bata kay mami ena singin din tayo mesa tigo bata kay mami labi singa kitangan ni mami bulo ni klando doon anak lo ni sibo ke mami krea me kakua sarangani mundo amen binawale usar na yado mai kata lebe ko anduri tiga samu sentambe samu ena yado wak mate kenda natural enayado kibeya enayado Jisu nakalau enada kawa musaraba iyo enayado nakalau enada kawa musaraba iyo enayado biya enayado biya
Lord bless you and keep you. The Lord make his face to shine upon you and be gracious to you. The Lord lift up his countenance upon you and give you peace. May the love of the Father, the grace of the Lord Jesus Christ, and the fellowship of the Holy Spirit rest in all of us today and forevermore.